Уӕ изӕр хорз, нарты телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕдасдзинады фарстытӕ уагъд ӕрцыд Женеваг дискусситы хайадисджыты радон фембӕлд. Загътой йын фӕстаг хӕрзбон йӕ цард йӕхицӕн Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Наниты Витали. Проблемӕ иуварс ӕрцыд. Алы сывӕллонӕн дӕр нырӕй фӕстӕмӕ сабидоны уыдзӕн бынат. Нӕ бӕстӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын, стӕй Хуссар Ирыстоны цы фарстытӕ тыхсын кӕнынц, уыдон Женеваг дискусситы радон фембӕлды раразмӕ кӕнын. Банысан ӕрцыд абон Женеваг дискусситы ӕмсӕрдӕрттӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы делегацийы фембӕлды рӕстӕджы. Темӕ адарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Фӕскавказы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл Женеваг дискусситӕм сӕрдӕрттӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты консультацитӕ саразыны нысанӕн. Хуссар Ирыстоны фарс ӕрдзырдта ацы дискусситы фӕндзай ӕхсӕзӕм раундмӕ хаст фарстытыл. Считаем, что укрепление безопасности не только главная задача, но и первоочередная ответственность всех нас, всех участников Женевского процесса, всех сторон. И это еще раз напоминает нам о том, что мы все должны стремиться к результативности. Пандемияйы фӕстиуӕгӕн Женеваг дискусситы фӕлгӕтты уагъдцӕуӕг фембӕлдтытӕ цалдӕр хатты ахаст ӕрцыдысты фӕстӕдӕрмӕ. Дискусситы хайадисӕг бӕстӕтӕ бадзырдты процесс уагътой инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты. Фӕлӕ Хуссар Ирыстоны фарс куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны механизмтӕн сӕ бон нӕу Женеваг дискусситы фӕлгӕтты цы куыст фӕцӕуы, уый баивын. Коцты Константин ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны катайдзинад ӕвзарын кӕны Гуырдзыстоны цы хӕстмасштабон ӕфсӕддон ахуыртӕ цӕуынц, уыдон. Ацы фарстыл ӕнӕмӕнг ӕрдзурдзысты ацы аз фӕндзӕм октябры радон дискусситы рӕстӕджы. Мы регулярно слышим обращенные к Грузии различные призывы со стороны зарубежных политических деятелей, действующих или отставных военных, с призывом использовать возможности для открытия против России второго фронта. Нам остается как-то надеяться, что в Грузии остается еще трезвый разум для того, чтобы не поддаваться на эти провокации. ОБСЕ Женеваг дискусситӕм сӕрдар Виарель Машану йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, ныфс ис фӕстиуӕгджын архайдӕй. Мы своим вмешательством стараемся решать наиболее ключевые вопросы. Состав нашей делегации активно проводит личные встречи и онлайн-консультации. Надеемся, что 5 октября ваша делегация прибудет в Женеву и встреча будет результативной. Мы также приветствуем открытие пунктов пропуска Южной Осетии с Грузией. Это большой шаг вперед во благо пострадавшего населения обеих сторон. Женеваг дискусситы радон фӕндзай ӕхсӕзӕм раунды размӕ консультацитӕ уагъд фӕцӕуынц ӕппӕт хайадисджытимӕ дӕр. Ахӕм фембӕлд уал уыд Тбилисы. Райсом та ӕмсӕрдӕрттӕ фембӕлдзысты Абхазы делегациимӕ. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Знауыры районы Аунеуы хъӕумӕ ӕввахс фермӕ сӕндидзын кӕнын ацы хӕс йӕхимӕ райста нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад. Банысан кӕнын хъӕуы, ацы хъуыддаг ӕвӕрццагӕй кӕй бандавдзӕн нӕ бӕстӕйы экономикӕйы размӕцыдыл, стӕй ӕмбӕстӕгтӕ ифтонг кӕй цӕудзысты бынӕттон хӕрзгъӕд продукцийӕ. Знауыры районы Аунеуы хъӕумӕ ввахс ӕхсӕртоварон фермӕ саразыны хъӕппӕрис чи равдыста, уыцы инвестортӕ йӕ рӕстӕджы стыр ныфс ӕвӕрдтой ацы егъау инвестицион проектӕй адӕмӕн куысты бынӕттӕ ӕмӕ гъӕдджын урсаджы продукци уадзынӕй. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцыдысты ӕмӕ объект арӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой 2021 азы. Фермӕйы агъуыст бӕргӕ сарӕзтой, фӕлӕ уый абонмӕ дӕр нӕма скуыста. Ныр нӕ республикӕйы къухдариуӕгад фӕнд кӕны уый сӕндидзын кӕнын ӕмӕ нӕ республикӕмӕ ӕрхуыдтой инвесторы. Фермӕйы фӕзуат рауӕрӕх кӕнынӕн ноджыдӕр рахицӕн ӕрцӕудзӕн 1100 гектары зӕххытӕ. Ацы хъуыддаг катай баппӕрста бынӕттон фермерты ӕмӕ ацы фарсты фӕдыл абон уыдон фембӕлдысты районы администрацийы къухдариуӕгадимӕ. Фыццагдӕр мӕ фӕнды бакусон мӕ хъуыдымӕ. Цы уӕ фӕнды, куыд уӕ фӕнды, мах абон бассиран стӕм сымах тыххӕй. Цӕмӕй уӕ вопростӕ скъуыддзаг кӕнӕм. Зӕгъут сӕ бакусджынӕн, шыджи саразӕн, уый саразджыстӕм, шынӕй саразӕн, уый там прямо заджынӕн. Фермерты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон ацы зӕххытӕ райстой арендӕйы ӕмӕ сӕ кусынц бирӕ азты. Байтауынц сӕ ӕфсирон культурӕтӕ ӕмӕ алы аз дӕр ӕркӕнынц хъӕздыг тыллӕг. Фермерты ныхӕстӕм гӕсгӕ зӕххытӕ фермӕйы инвестортӕн куы радтой, уӕд сын кусынӕн зӕххытӕ нал баззайдзӕн. Скӕнӕн уыйас махӕн дӕр хъуамӕ уӕд далӕм дицис фӕллуносӕн фӕзылдыстӕм уый зӕххытӕм дурӕй, едӕй, къутӕрӕй. Маджы пайда та мах никуы ничи скодта. Мӕнӕ кредит райстон мӕхӕдӕг маджы ӕркодтон мӕйы тайы аргъ нӕй. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан лӕмбынӕг байхъуыста алкӕмӕ дӕр ӕмӕ загъта, фермертӕй бирӕтӕ арендӕйы кӕй райстой, уыцы зӕххытӕ абонмӕ дӕр сӕхиуыл кӕй нӕма сфидар кодтой ӕмӕ бахӕс кодта ацы хъуыддаг цы структурӕмӕ хауы, уыдонӕн, цӕмӕй ӕркӕсой ацы фарстмӕ ӕмӕ рабӕрӕг кӕной сӕрибар зӕххыты фӕзуат цас у, уый. Сымах фӕнды кусын. Афтӕ куы мӕ кусын нӕ фӕнды, мӕ просто зӕххытӕ. Мӕнӕджы ныхас дӕр уыджени Геннадьевич ныхас кӕнистӕм, чи нӕ кусы йӕ зӕхх, мӕм шалази, мӕн хӕссы. Уыдонимӕ та отдельно ныхас кӕндзыстӕм. Уыдонимӕ дӕр отдельно ныхас кӕндзыстӕм, уыдонӕн дӕр бавӕрдзыстӕм, шалдӕр аздам зӕххи, мӕджы ис пайда кӕныс. Фӕлӕ сӕттӕ лӕппутӕ джи кӕд донастӕггӕ араздзысты мӕ уый зӕххтӕ бакусой. Уыдонимӕ дӕр ныхас кӕндзыстӕм. Уыдонӕн дӕр сӕ хъуыды бамбардзыстӕм. Ӕхсырдаварон фермӕ у егъау фермерон хӕдзарад ӕмӕ куы скуса, уӕд проектмӕ гӕсгӕ уымӕн йӕ бон суыдзӕн суткӕ 10 000 литры ӕхсыр уадзын ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджыты урсаджы продукттӕй ифтонг кӕнын. Биазырты Стелла, Остъаты Зауыр, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Абон Иры дзыллӕйы ӕнусон бынатмӕ афӕндараст кодта Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Наниты Виталийы. Уый ӕнӕхъӕнӕй дӕр йӕ царды снывонд кодта ирон аивадӕн ӕмӕ йын уыд стыр кад, куыд йӕ коллегӕты, афтӕ сценӕмӕкӕсджыты хсӕн дӕр. Ӕмӕ абон Виталийӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Наниты Витали ӕппӕт йӕ цард снывонд кодта ирон театралон аивадӕн. 30 азӕй фылдӕр уый архайдта сценӕйыл ӕмӕ сыххӕст кодта дӕсгай ролтӕ. Нӕ республикӕйы адӕмон артист, Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист йӕ цардӕй ахицӕн 68 аздзыдӕй уӕззау рынчыны фӕстӕ ӕмӕ йӕ абон афӕндараст кодтой йӕ фӕстаг фӕндагыл. Йӕ низмӕ нӕ кӕсгӕйӕ, уый дарддӕр дӕр куыста. Рахизтис сценӕмӕ ӕмӕ аив хъазтӕй рухс кодта сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ, дзырдтой сӕ мысинӕгтӕ йӕ коллегӕтӕм. Фӕндӕдӕн бирӕ уыдис. Дӕу дӕр ӕмӕ мах дӕр фӕсайдтон ныфс. Тынг нӕ фӕсайдтон. Тынг дӕ фӕндыди сценӕмӕ. Фӕлӕ ма йын куыд. Фӕлӕ йын мах дӕр абон балӕвар кӕндзыстӕм сценӕ. Ой, зын у дзурын. Мӕ хистӕртӕ загътой ӕхсӕвтӕ. Бирӕ мӕ фӕндыд мӕ дӕр зӕрдӕ зӕгъӕм. Мӕнӕ дӕ курсы номӕй ӕртымбыл стӕм ам. Демӕ схъомыл дӕн. Дохыргӕнӕг нӕм абон ӕрвыста. Фыстӕг куыд зын у, демӕ кӕй нал фембӕлдзӕни. Наниты Виталийы йе мгӕрттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕм уӕлдай уарзт кодтой, искӕрыстыл кӕрыст, уый тыххӕй. Уый алы хатт дӕр цӕттӕ уыд ӕххуысмӕ фӕзынынмӕ. Алкӕдӕр нӕ ныфс уыд, Виталий карз низыл кӕй фӕтых уыдзӕн, уымӕй. Банысан кодта нӕ бӕстӕйы адӕмон артист Уаниты Ӕхсар, кӕцыимӕ уый хӕлар уыд бирӕ азты. Зонын ӕви ӕмӕ Виталикы уӕззау зиау ӕрмӕст зиан, ӕрмӕст йӕ мыггагӕн нӕу, ӕрмӕст тотӕн нӕу, фӕлӕ у ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн. Театр адӕмӕй йӕ сӕр адӕмӕн ничиуал исы. Хафтадджын нын уыди, хафтӕ дзӕбӕх уыди, ӕмӕ йӕ фӕруарзтай нан ихъуыдтам. Мӕсӕлӕйы ныхӕстӕ Виталийы хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмӕн загътой нӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ дӕр. Уӕззау зиан ӕрцыди канд театрыл, нӕ нӕ культурӕйыл, нӕ Ирыстоныл. Мӕхинымӕр алы хъуыды кӕнын, цы кодта театр фӕстаг азты, мӕн ацы рӕстӕджыты, цахӕм адӕймӕгтӕ ӕрвыста уыцы дунемӕ. Ӕппӕтыл дӕр дӕр уыдтӕн, фӕлӕ Виталик уыцы фӕндаг равзардзӕни. Ахӕм ӕвзонг азты хӕринхъӕд никуыддӕр мӕ кӕдзӕнӕ хъӕуы. Уӕларвӕй дур рахауӕгау у. Наниты Виталийӕн фӕстаг хӕрзбон загътой бирӕ азты цы театры сценӕйыл куыста, уым дӕр. Абон йӕ коллегӕтӕ сценӕйыл йӕ фарсмӕ лӕууыдысты фӕстаг хатт. Адӕмон артисты йӕ фӕстаг фӕндагыл афӕндараст кодтой къухӕмдзӕгъдимӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Проблемӕ иуварс ӕрцыд. Нӕ республикӕйы сабидӕттӕ цалцӕг кӕй ӕрцыдысты, уый ӕвӕрццагӕй бандӕвта иумиагӕй уавӕрыл. Сабидоны алы сабийӕн дӕр ныр ис йӕхи бынат, ӕмӕ ныййарджытӕ дӕр нал тыхсынц. Сывӕллӕттӕ ӕмбӕлон уавӕрты куы хъомыл кӕной, уӕд уый хорзырдӕм ӕндавы сӕ размӕцыды хъуыддагыл дӕр. Нӕ горӕты сабидӕтты бынӕтты цухдзинад иумӕйагӕй сисгӕ скъуыддзаг ӕрцыд. Ныр ныййарджыты развӕлгъау нал хъӕуы сӕ сывӕллӕтты сын сабидонмӕ айсыны тыххӕй куырдиат ныффыссын. Скъолайы агъоммӕ уагдӕтты хъомылгӕнинӕгты нымӕц фӕкъаддӕр, уыдон се ппӕт дӕр цалцӕггонд куы ӕрцыдысты ӕмӕ ма нӕм ног сабидӕттӕ куы байгом, уый фӕстӕ. Ныридӕгӕн нӕ горӕты ис 19 ахӕм уагдоны ӕмӕ сӕ алкӕцыйы дӕр иу къордмӕ астӕуккаг нымадӕй цӕуынц 15-20 сывӕллоны. У нас, во-первых, открылось два новых детских сада, шестигрупповых. И в связи с этим тоже уже нет такого момента, что не хватает мест. Даже есть два садика, где там, наоборот, мало детей. Это дошкольное образовательное учреждение, это 16 и 11. Всего на сегодняшний день у нас в ясельках 323 воспитанника, а всего по дошкольным образовательным всего детей 2336 воспитанников. Сабидӕтты хӕрдыл дзургӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ӕргътӕ кӕй фӕзынаргъдӕр сты, уый бандӕвта уавӕрыл. Раздӕр хицӕн цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ цыдысты, уыдон фаг кодтой, номхыгъдмӕ хаст цы продукттӕ цыдысты, ӕрмӕст уыдон балхӕнынӕн. Фӕлӕ ныр ацы хъуыддаг фӕзындӕр, зӕгъы горӕты администрацийы ахуыры управленийы сӕргълӕууӕг. Сабидоны меню лӕмбынӕгӕй фидар ӕрцӕуы сфидаргонд нормӕтӕм гӕсгӕ ӕмӕ стандарттӕн дзуапп дӕттын ӕнцон нал у. Фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕ сабидӕттӕ ифтонг сты ӕппӕтӕй дӕр. Ӕмӕ хӕринаггӕнджытӕ сывӕллӕттӕн цӕттӕ кӕнынц хӕрзад хӕринӕгтӕ. На сегодняшний день на одного ребенка расходуется 128 рублей. А в идеале должно быть, в связи с подорожанием, сумма должна быть 165 180 рублей на одного ребенка. Этот вопрос уже ставился тоже. Ӕвддӕсӕм сабидонмӕ цӕуы 110 сывӕллоны ӕмӕ сӕ иумӕйаг хъомыладӕмӕ размӕцыды нысанӕн ам ахуыр кӕнынц сӕрмагонд программӕ Малусӕгмӕ гӕсгӕ. Сӕ чысылӕй фӕстӕмӕ скъолайы агъоммӕ ахуыры уагдоны хъомылгӕнинӕгтӕ ахуыр кӕнынц хуызтӕ ӕмӕ цӕрӕгойты нӕмттӕ базонын, афтӕ ма сӕ моторикӕ размӕ кӕнынц генетикон змисы фӕрцы. Вот вы сейчас были на занятии пескотерапии. Она дает свои продуктивные результаты. С помощью этой пескотерапии у наших детей песочницы, то есть, развивается воображение, мелкая моторика, что очень важно для детей этого возраста, и общее развитие они получают, конечно же. В штатном расписании нашего садика сидит и психолог, и логопед, что в помощь наших воспитателей. Скъолайы агъоммӕ ахуырадон уагдӕтты ахуыр ӕмӕ хъомыладӕн хорз уавӕртӕ рӕзинаг фӕлтӕрӕн фадат дӕттынц алыварсонӕй размӕ цӕуынӕн. Биазырты Стелла, Плиты Яна, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ерыстӕ спорты хицӕн хуызтӕй, ирон кӕфтытӕй мастер-класстӕ ӕмӕ сӕйраг лӕвар та стыр бӕрӕгбонон концерт. Ӕрыввахс кӕны нӕ республикӕ расидыны бон. Уый горӕты администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управленийы цӕттӕ кӕны алыхуызон мадзӕлттӕ. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕн радзырдта управленийы сӕргълӕууӕг Тасойты Игорь. Историон бон Республикӕ Хуссар Ирыстоны расидыны боны цытӕн Цхинвалы уагъд цӕудзысты бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Уый фӕдыл фехъусын кодта горӕты администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управленийы сӕргълӕууӕг Тасойты Игорь. Мадзӕлттӕ райдайдзысты 19 сентябры. Уыцы бон ма республикӕйы цӕрджытӕн сӕйраг лӕвар суыдзӕн стыр бӕрӕгбонон концерт. Хайад дзы райсдзысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстойнаг артисттӕ. На центральной площади, на Театральной, будет проходить большая концертная программа с участием артистов эстрады и Северной Осетии, и Южной Осетии, среди которых народная артистка Осетии Алла Харикова, народный артист Осетии Вадим Харебов, он же Бужук, Заслуженный артист Осетии, который полюбился нашему зрителю, Андрей Клинчаев на саксофоне будет играть. К нам также приедет Зарема Залоева. Ну и наши восходящие артисты в творчестве тоже будут участвовать в этом мероприятии. Бӕрӕгбонон программӕ бацӕттӕгонд ӕрцӕудзӕн республикӕйы чысыл цӕрджытӕн дӕр. Уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц театралон фӕзуаты боны 4 сахатыл. Организатортӕ ныфс куыд ӕвӕрынц, уымӕ гӕсгӕ мадзал уыдзӕн цымыдисон. Это не вся программа. Вся программа начнется в районе 4 часов дня, 16:00, тоже на Центральной площади. Это будет сюрприз для подрастающего поколения, для детей нашего города. Ну, если прислушаться к названию, то, наверное, будет понятно, но пусть это будет сюрпризом. Будет красочная дискотека для детей. Горӕты администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени ма фыццаг бынӕттӕ бацахсыны фӕдыл ауадздзӕн гиритӕ исыны спортӕй ерыстӕ. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты призтӕй. Уыцы бон ма ерыстӕ уадздзысты бӕндӕн ивазынӕй. Это будет среди импровизированных команд, которые будут собраны буквально на Театральной площади. Будем проводить состязания по перетягиванию каната. Конечно, будут призы, конечно, будут какие-то поощрительные добрые слова, грамоты, дипломы обязательно. Ну и еще мы будем проводить абсолютное первенство импровизированное по поднятию 16-килограммовой гири. Все желающие могут принять участие. Изӕры сӕйраг цау ссуыдзӕн ирон кӕфтытӕй мастер-класстӕ. Уадздзысты йӕ горӕты культурӕйы хӕдзары хореографтӕ. Мадзӕлттӕ фӕуыдзысты концертон программӕйӕ ӕмӕ фӕсивӕдӕн видеодискотекӕйӕ. Чертхъоты Регинӕ, Чехойты Альдинӕ, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Адӕмы хорзӕхӕй хайджын, хӕрзӕгъдау, хӕдӕфсарм, цыргъзонд ӕмӕ адӕмӕн уарзон. Ацы ныхӕстӕ иууылдӕр загъд ӕрцыдысты журналист Хуриты Гивийы тыххӕй. Уый бирӕ сарӕзта нӕ республикӕйы хӕрзиуӕгӕн ӕмӕ йын йӕ рухс ном нӕ рох кӕнынц, чи йӕ зыдта, уыдон. Абон дӕр курдиатджын журналисты номыл бацӕттӕгонд ӕрцыд мысӕн изӕр. Уырдӕм хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ республикӕйы сгуыхт журналист ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Хуриты Гивийыл ацы аз фӕндзӕм майы сыхӕст уыдаид 75 азы. Йӕ юбилей цытӕн ын бӕргӕ фӕарфӕтӕ кодтаиккой йӕ бирӕ хиуӕттӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ, фӕлӕ хъысмӕтӕн цы загъдӕуа. Курдиатджын журналисты юбилейон боны фӕрсты нахызтысты нӕ горӕты ӕвзӕнгты республикон библиотекӕйы кусджытӕ дӕр. Уыдон сӕ директор Тототы Ленайы сӕргълӕудӕй Гивийы ном ссарыны тыххӕй сорганизаци кодтой сӕрмагонд къуым. Йӕ фарн уӕлӕуыл баззад, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ныр цалдӕр боны сӕ чиныгкӕсджыты, куыд ӕвзонг адӕймӕгты, афтӕ хистӕр кары адӕмы дӕр зонгӕ кӕнынц журналистты цардвӕндаг ӕмӕ сфӕлдыстадимӕ. Ирон зындгонд адӕмы цард. Ацы проектмӕ гӕсгӕ мӕнӕ хӕццӕ библиотекӕйы уагъд ӕрцыдис цалдӕр мадзалы. Мӕнӕ херы мӕнӕ фӕндыдис Хуриты Гивийы тыххӕй ауадзын стыр мадзал, мысӕн мадзал. Хӕццӕ инициативӕ уыди нӕ директоры Тототы Ленайы инициативӕ. Тынг зӕрдиагӕй нӕ фӕндыдис ауадзын, фӕлӕ цъус цыдӕр зындзинӕдтӕ тыххӕй йӕ фӕстӕдӕр ауадздзыстӕм ӕцӕгӕн ацы мадзалы. Фӕлӕ ма дзы херын сывӕрдтам нӕма мӕнӕ равдыст. Сӕрмагонд къуымы ӕвӕрд ӕрцыдысты Гивийы тыххӕй Ирыстоны Хуссар ӕмӕ Цӕгаты дзыллон информацион фӕрӕзты мыхуыр-цырмӕджытӕ ӕрцыдысты уыдон. Къултыл та конд сты зынгӕ журналисттыл Чехойты Оля, Харебаты Леонид, Козаты Павел, Бахъаты Нугзар, Мӕргъиты Георгий цы ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыстой, уыдон. Ис Хурийы фырты тыххӕй фыст ӕрмӕджытӕ цы газетты уыдысты, уыдон дӕр. Афтӕ ма ам фенӕн ис алыхуызон архивон къамтӕ, уыцы нымӕцы журналист йӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ бинонтимӕ кӕм ис, уыдон. Хуриты Гиви уыдис алкӕмӕн дӕр зындгонд, мӕнӕ сфӕлдыстады чи куыста. Чъребайы дӕр мӕнӕ хъӕн Ирыстон дӕр уыдонӕн уыдис тынг алчидӕр ӕй зыдта. Цӕмӕй йӕ зыдтой, уый тыххӕй ӕмӕ уыди фыццаджыдӕр стыр патриот. Ирыстоны патриот уыдис, тынг дзӕбӕх журналист уыдис, уӕхӕдӕг дӕр ӕй зонут. Чидӕриддӕр нӕм ӕддейӕ ӕрцыдис фӕсарӕйнӕгтӕй дӕр, уырысӕй дӕр, уыдонӕй иу дӕр иста афтӕ сӕрмагонд интервьютӕ. Хуриты Гиви йӕ журналистон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайдӕй хорз зонгӕ уыд дыууӕ Ирыстоны дӕр. Уый йӕ амӕлӕты бонмӕ уыд Хуссар Ирыстоны Цӕгат Ирыстон-Аланийы республикон газет «Рӕстдзинад-ы» сӕрмагонд уацхӕссӕг ӕмӕ Хуссар Ирыстоны телерадиокомпани «Ир-ы» сӕйраг редактор ӕмӕ стӕй та йӕ директор. Гиви йӕ царды фӕстаг боны онг дӕр йӕ зӕрдӕ никуы сивта журналисты профессийыл. Иры дзыллӕ уый йӕ фӕстаг фӕндагыл афӕндараст кодтой 2010 азы 2 сентябры. Хуриты Гиви аивгъуыдта цардӕй, мӕ бавӕрдтой мӕнӕ 20 сентябры. Мӕ уый цыдӕр мӕм афтӕ кӕсы, мӕ цыдӕр символикон дӕр у, уый тыххӕй мӕ ахӕм стыр патриот чи ӕмбойды, уымӕн ӕвӕццӕгӕн Хуыцау дӕр уӕлийӕ кӕсы, мӕ йӕ царды бонтӕ афтӕ скӕнын бойдӕ, цӕмӕй адӕм хъуыды кӕной, уымӕ гӕсгӕ дӕр. Ӕрмӕст горӕты нӕ нысан кӕнынц йӕ юбилей, фӕлӕ ма нысан кӕнынц Чысангомы дӕр, Цъинагары хъӕуы. Цъинагары скъолайы йе ном хӕссы ӕмӕ фыццаг уыдон ауагътой ацы мадзал. Хуриты Гиви уарзта адӕмы ӕмӕ йын йӕхи дӕр уарзтой, кодтой йын стыр кад. Гиви хуызӕн адӕймӕгты ӕрдз стӕм хатт радты. Йемӕ зонгӕ чи уыд, уыдон ын абоны онг дӕр хъуыды кӕнынц йӕ уӕздан салам ӕмӕ фӕлмӕн дзыхы ныхас, адӕймагдзинад ӕмӕ зӕрдӕхӕлардзинад. Ахӕм хорз ӕмӕ дзырддзӕугӕ адӕймӕгты нӕмттӕ та сӕ адӕймагдзинад ӕмӕ сфӕлдыстадон курдиатӕй цӕрӕнбонтӕм цӕргӕ баззайынц адӕмы зӕрдӕты. Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 14 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.